Mod-all ba be c'hellan kontañ ur fablenn 'oa desket gant tintin din. Desket ganti war 'ba skol 'pad ar brezel pa oa un tamm skol brezhonek. Ar Grilh-Ruz hag ar Verienenn, ar c'hweh anveo anveo dres. Ar Grilh-Ruz hag ar Verienenn, ar Grilh-Ruz e-pad an hañv kanañ a oa treut e geusteurenn pa deuas ar yenienn. Na tamm buzhug na tamm preñv, sort da lakaat da zistaoñ. Hag hi da di ar Verienenn da griennañ atersiñ ha da c'houlenn evit prestañ daou loc'h-greun evit bevañ betek an nevez-amzer. Me 'rento, emezi, hag interest bras gantañ, met ur verienenn prestourez ne vez kavet en nep lec'h. Petra a rit, eme da gaezh-pourez? Kanañ, kanañ noz-deiz da zudiñ va nesañ. Kanañ, labour skuizhus, feiz, it da sutal bremañ.